Ami khan laga program te aji ekta ami khan logote greetings. Ami khan laga MLA Azo, tai ahibole para nai. Ami tai ke log kurise. Sob ke moi nimite greetings salam sob ke apni para hi janai dibi. Tai Phek town te Reverend to tai transfer jabole ase, farewell ase, etu karne ke hoile bi etu laga program te tai thakibo lage koa karne chaise, bia napabi. Nagaland for Christ Revival tu aji hi suruat nohoi. Etu karne moi next homoi paise koile tu je hoile bi ahi kena apni khan logote attend kuribo de. Eneka sob ke salam aro tai laga family pra sob ke Jisu Krista laga morom salam tu ami ke janai di thakise. Tai nahile bi ami khan aji chairperson pra bi koise, ami khan logote invocation Reverend pra bi koise, etia moi bi sob ke koi ase. Ekjon bi ami khan logote program te cancel nohoi kena sob manu khan ahai dia karne Isor ke thanks ase. Kali rati bi moi olop to highlight kurise. Hoile bi aji morning bishi manu khan noton face bishi dikhia karne olop moi etu kobole mon ase. Nagaland for Christ Huitima te ekta ase, Siddikipasa te ekta ase. Siddikipasa te hi ami khan eki logote worship kuri thakise. Siddikipasa to tate najabi, etu thik nai koa nohoi de. Tate fasting najabi koa nohoi. Ami khan eki logote worship kuri kena thaka time te, tenhole ami khan Naga Nation, Nagaland for Christ, Nagaland for Christ laga prayer center headquarter ekta to lagibo. To kineka ami khan etu suruat kuribo koi kena ami khan ekjon duijon leaders khan jama kuri kena prarthana suru kurise. Prarthana suru kuri kena kon ke approach kuribo, kon ke request kuribo, eneka ami khan olop mohan bithor te kotha kuri thaka time te etu Mathi baba to ahi jaise. Baba logote log kuri kena kotha kurise. Tai koise, Isor kam nimiti hoile to moi kile nadibo. Naga khan atma te harai kena thaka manu khan bachabole karne apni ama, ami duijon Isor kam kuribo naparile bi, moi khan apni khan laga mission te jai kena involve kuribo naparile bi, nisa pani phaltu thakia manu khan ke bachabo, Naga laga identity, Naga laga headquarter kuribo koile to moi kile nidibo koi kena ama taijon para freedom. Sabi, nala para nala tak. Ami khan logote etu Mathi dikhi ase. Bishi manu khan confuse ase. Still, itia bi. Konto wala hosa ase, konto wala misa ase. Etu ami ke phone kuri thake. Hoile bi aji to moi clarification olop kuribole mon ase. Yate online te sai thakibo, tai khan bi. Which Siddikipasa thakia time te malik thakise de. Hoile bi Huitima te malik nai. Yate kon bi malik kori napare. Clarification dia ase. Kon bi malik nai. Konyak malik koribo naparibo yate Huitima te. Sema Lotha koribo naparibo. Ao koribo naparibo. Chakhesang Angami koribo naparibo. Kon koribo jane na nai? You and me. Kon Isor loi kena ase? Tai laga headquarter ase. Nagaland for Christ. Bishi manu etia still yate boha amar bhai bhoni khan bi confused te bohi ase. Kon laga kotha hunibo? Kote jabo? Bishi manu khan fasting khan. Moi ahile etu koi thake, moi tai khan ke koi thake. Apuni hi Jisu ke lobi na, apuni karne ase. Apuni hi nisa para wapas ahibi na, onjola te thakibi, Jehovah lobi. Etu karne aji, bhai bhoni khan, ama baba khan, dangor officers khan, Huitima, etu bachabole karne, apunar laga dhon dolop, etu jaga te banabole kochos nokoribi de. Sab khan, dhoni manu khan, apuni etu jaga te room ekta banai rakhi dise na, apuni dunia chari kena jabo, hoile bi apunar laga nati ase to, apuni laga bacha ase to, oh, moi laga baba Huitima Nagaland for Christ headquarter jaga te ami laga baba para banai dise koise ho. Sai kena apuni laga nati bi baba para banaise, ami bi ekta uthabo lagi to. Ami bi ekta kuribo lage to, generation. Naga laga identity with Hima yate para bishi ulai dibole mon ase. Etia amar lora swali bilak khan, bacha khan jama kuri kena yate gana kurise. Tai khan karne nohoi, Nagaland for Christ. Hodai din ami khan yate leader thakibo? Hodai din apuni moi pastor evangelist thakibo? No. Replace ek din apuni laga bacha khan, apuni laga nati bilak khan Naga nation loi kena jabo. Tate thaka time te bitor manu ahise koile allowed nai. Kele? Politician ahile allowed nai. Kele? With Hima te bitor manu khan bi ahibi de. Overground bi ahibi de. Politician khan bi ahibi de. Business khan bi ahibi de. Challenge pura manu bi ahibi de. Moi nishina papa mana thaka bacha khan bi ahibi de. Naga solution yate para banabo ahibi. Kele? Isor manu khan bi sabi na. Kele bitor manu khan ekelage ami khan avoid kuri thake? Faction kiman para. Isor manu khan bi faction bishi olai ase. Association te sabi. Jisu kam kura manu khan bi faction form kuri ase to. Moi hi bhal, moi hi bhal chai ase. Hoile bi Jisu koa to konto wala quality bhal ase, tai khan karne ase. Ami khan nai. Zechariah chapter 4, verse 6 phale te. Apuni laga jiwan te needs dhon dolop kisam thakile bi, age piche te apuni ke rukhabole kisam thakile bi, itu pra na paribo. Papitur atma loi kena confrontation banai, papitur laga gyan pra chidibo. Amen. Praise the Lord. Jisu Krista laga Bible te koi ase Moses pra. Musa pra koa kotha ekta bi ami khan, nohoile purana ase, nohoile Hosea pra koa, nohoile Elijah pra koa, Elisha pra koa, purana ase. Etu follow nokuribi koi. Hoile bi Matthew pra ketia ami khan ke koise, purana prophets khan pra ki koi kena rakhi ase, itu harai dia tu charibi na. Moi itu prithibi te aha tu destroy kuribole karne aha nai, moi motivation kuribole karne ahise. Exactly. Aji Nagaland for Christ with Hima te ahi kena thaka ama baba ama khan, kokai bhai, didi bhoni khan, aji sam pra, aji din pra, with Hima tu Naga manu ase de. Naga manu karne dise koise de. Apuni laga bacha drugs khabo napari kena ase niki? Yate anibi. Yate Isor kotha huni kena tai notun jonam pabo. Apuni laga bacha rehab te jai kena napari niki? Yate ahi kena prayer warrior counselors khan, baba ama khan, tangka napai kena voluntary kam kura manu khan ama khan bishi ase. Tai khan logot bohi kena testimony huni kena change hoi jabo. Hoile bi ami khan bishi manu hi ami khan logot te confuse kura bi 100% confuse hobole right te confuse ase. Kiman prayer house khuli kena jai ase. Aji morning bi iman dangor kotha amar logote ahise, phone kuri kena. Ami khushi pai kena, aji to sir, apuni bi Nagaland for Christ te ahi kena attend kuribi na, koisile. Ami ke iman bhal kotha ekta dise. Kote, with Hima te Nagaland for Christ Prayer Center ase. Koisile, prayer house te kele amari iman chayo? Business nohoi ko. Tenehole apuni hi business ase. Bishi manu itu koa bi right ase to. Ekbar bhabi saile. Hosa atma te solution pai kena, hosa atma te gyan buddhi pai kena ja manu khan Naga bhitor te komti ase ho. Komti ase. Aji bi Mother Church chari kena prayer house Nagaland for Christ te iman manu ahi jaise. Mother Church khali thakibo. Tate pra ekjon ekjon hurt hoibole shuru hoi. Church manu khan ke bi moi hodai gali di thake. Koi ase aji bi. Prayer house nathakile Nangba Konyak bi aji yate khara nohobo to. Prayer house te moi notun jonam paise, tate pra uthi kena aji Nagaland, whole Nagaland church te moi laga testimony koi kena berai ase to. Nisa pani kha manu khan, Prayer house te 20 days, 40 days bohi kena badili hoi, hoi, hoi kena ahibo. Mother Church bisari kena pastor ke relation hoi. Deacon khan ke satini sati banai. Tenole itu harai kena thaka soul ana to nohoi. First Peter chapter 5, verse 1 following. Jisu ekdin Nagaland te apuni moi ke church dia time te, rapture din te apuni moi ke dusra kotha nohobo. Amar bhai bhoni khan, sob manu hodai te moi etu gana kuri thake. Ami Nangba Konyak, iman church, 500, 600 church ase. Isor kam kuri kena ahile bi, ami hosa personally Savior, Jisu logot te moi connect thaka nai kole, ami iman bera to phaida na thakibo de. Hoile bi, moi aji to nisa kha manu ase. Ki hoile bi, Wedima Nagaland for Christ te aji change hobo lage koi kena, aji etu service te apuni patili hoise, atma te moi jon eki ase. Moi poila para change hoi kena ahile bi, apuni aji etu service te mon khoraile bi, ekta salvation te hi jabole ase. Ekta eternal te jabole ase. Nangba Konyak iman Isor kam kura karne moi laga salvation tu mustu nohoi. Moi laga eternal tu lamba nohoi. Aji change kura maiki mota kuntu eternal jabo pabo, Nangba bi itu eternal pabo. Dawai nisa khai kena thaka aji pateli kuribi. Hoile bi Naga manu bishi para koi, "Atma laga papa ase apuni to. Atma nai, kote likhise?" But God says, reward to likhi kena ase to, Bible te. Reward. Hoile bi spiritual te, same Holy Spirit. Same salvation, same eternal. But God says, reward is difference. Kele moi poila para kam kuri kena aha karne, dunia te kiman naam kamai kena ase, sorgot te moi itu naam kamabo. Hoile bi eki baba laga jaga te bohibo koi ase. Hey! Nagaland for Christ. Moi sorgot te ja time te khali hat jabo neki? Jisu hi moi logot kobo, inam koi kobo te. Sansar te moi ulup thaka time te bhal kam kuribo. Harai thaka atma uthai kena apni ke dibo. Jisu ite kobo dei. Ete time te na, kotha namana manu khan, Reverend, pastors, evangelist khan Isor kotha koa namana time te, apuni nijor dukh kuribo. Ete time te Isor manu sob harai jabo. Isor kotha harai jabo. Oh, Naga Christians manu khan. Prophets Amos pra koi kena ase. Christians manu khan, ek din bishi manu bhuk lagibo. Besi manu pias lagibo. Kintu pani nimite pias nohoi. Jisu manu bisara napai kena pias lagibo. Bhuk, bhat nimite bhuk nohoi. Jehovah kotha bisara napai kena bhuk lagibo. Ami piche te ahibi, ami piche te ahibi, ami piche te ahibi, Zion te. Free pra mati ase de. Tate hudai thakibo, tate to nakandibo, tate to khushi ase sorgote. Prithibi te kiman sal thakibo? Etia time te kon manu Jisu karne koi kena nijor nakhai kena, nijor pocket pra ulai kena, kon manu Krista jane kena. Romans pra koa nisina, ketia apuni laga Jisu, apuni laga jiwan te Jisu laga morom ahi jabo, apuni nakhai kena manu karne bhabana ahi jabo. Apuni ketia baba laga kotha apuni laga kan te gushibo, heart te chuibo, apuni nuuri kena manu khan ke uribole de. Oh, Naga manu khan, Jisu Krista ahibole time nai hoise. First Jisu Krista ahi kena pani para harai dia laga Messiah to Naga manu Nangba Konyak logote khemai dibole karne ahise. Hoile bi aji ami khan iman dangor revival loi kena rukha to Naga manu Nangba Konyak ke khemai dibole nahibo. Apuni atma te tayar kuri thakile sorgot enam pabo. Apuni atma te tayar nokurile Jisu aha piche te apuni tayari kuribole moka napabo. Etu nimite aji biswasi manu khan ke kobole mon ase. Aji kiman jaga te revival loi kena thaki ase. Kiman jaga te healing crusade loi ase. Ami khan sob Jisu logot jabo koile kiman bi bhal ase. Hoile bi aji yate ne Witima te iman manu ahi kena ase. Ekjon nohole duijon sorgot taste pabo. Ekjon para nohole duijon para hi salvation pabole ase. Etu apuni hobo lage, moi hobo lage, chuchibo lage de. Nangba Konyak laga life te moi ketia Boroma te amar baba founder tate khara ase. Suku bandise, theng hat bandise, Jisu kotha kobo na, guli khabo. Jisu kotha kobo na, guli khabo. Kapra sapra dat sat pura mehen kuri kena mara time te moi Jisu ke koise, "Lord God, you're so good. God, you're so good. God, you're so good. You're so good to me." Jisu apuna bhal ase. Iman mari ase. Hoile bi moi ekbar bi aya ko koa nai. Ketia moi ke mehen kuri kena tai khan chari dise, moi amar baba ke phone kurise. Ami Boroma te mar khai kena ase. Tai koise, "Isor ke thanks dibi." Dimapur ahise, every associations, every ministry moi ke log kurise, bhal kam kurise. Treatment jabi, brother, missionary, treatment jabo lage, prithibi te thaki ase, doctor kam ase, dawai important ase. Yes, kam ase. Hoile bi, moi chor kura karne mar kha nai. Moi misa kotha koa karne ami mar kha nai. Moi Jisu laga kam karne mar khaise, Jisu moi ke treatment kuribo. Aji tak moi treatment kura nai. Kiman Jisu moi logote bachaise. Sabi, amar Bible, RSS khan para pisap kurise. Moi hodai moi laga team khan ke koi thake, ami ketia moribo, etu Bible moi laga coffin te hali dibi. Aro moi mura nohoi, moi khomai jai ase. Ketia moi logote RSS khan para marise, moi tai khan ke give up kura nai. Kiman mari ase, moi iman tak tai khan ke prarthana kurise. Hoile bi, kiman moi laga life te dukh kurise. I'm so excited. Jisu karne moi kiman para mar khai kena ase. Jisu laga kam te jai kena moi kiman para dukh kurise. Jisu jani ase de. Hoile bi, amar bhai boni satini sati khan ke sai kena chaile, apuni laga biya ekta pukhibo napara laga Naga manu bishi ase. Apuni laga biya kotha ekta hunibole mon nathaka preacher khan bishi ase. Pulpit te khara kuri kena, "Moi Jisu nam te muribo, Jisu nam te guli khabo, Jisu nam te kola katibo." Situation bhal time te Naga manu Jisu ke bishi thokai to. Hoile bi ketia rarai ahi jabo, ketia situation biya ahi jabo, "Moi Jisu nam te lokai jabo, moi Jisu nam te nami jabo." Entertainment. Manu ke dikhabole karne Isor kam nokuribo lage de. Apuni pulpit te Isor karne moribo wada kurise na, hosa Jisu karne moribo lage. Hosa Jisu karne dukh kuribo khara kurise na, Jisu laga kheti te dukh kurina moribi. Ami khan etu ase tu. Bishi manu. Situation biya time te hi, moi etu kuribo, moi etu kuribo koi. Hoile bi, ketia rarai laga awaz hunibo, ketia biya bimar ahi jabo, dorja lock kuri kena bithor te lukai do. Na? Gospel John 16:32 te koa nisina. Christians manu khan, lips te moi ke baba mati, apunar laga dil tu dur ase. Ketia biya bimar ahibo, nijor ghor manu khan tala chabi mari kena bithor te lukai jai. Jisor manu khan sob harai jai. Naga Christians logot te koi ase. Etu karne aji yate bhai bhoni khan, uncle aunty, moi nishina eku najani kena thakia manu khan, papa ama na thaka laga lora swali belak khan ase niki? Apuni hi Jisu ke loise koile na, tikha tikha ama kiman ase apuni laga ama hoi jabo. Apuni hi Jisu loise koile kiman jon papa khan ahi kena ase, sob apuni laga papa ase. Isor ke najanile apuni laga papa para bi apuni ke avoid kuribo. Isor ke naloile apuni laga ama para bi apuni ke reject kuribo. Hoile bi ketia apuni moi Jisu ke lobo, khandan, friends, satini, sati khan bishi apuni ke tayari, madad kuria laga manu khan te bishi ulabo. Etu karne aji moi laga life change hua din te, moi aji yate khara kuri kena moi laga testimony tak kobole dibole para tu moi Jisu ke bishi thanks di thakise. Dangor dangor preacher khan laga piche te tai khan laga bag thuribo, tai khan laga guitar bukhibo, tai khan laga juta musabo, berai berai kena, "Uncle, moi ke bi Bible ekta hikai dibi na, didi, moi ke bi ekta gana hikai dibi na, kokai, guitar kineka mare moi ke bi hikabi na," manu laga piche te berai berai, kandi kena prarthana kure. Bhuk pyas lage prarthana kure. Jiwan last te sorgot ami laga. Jiwan last te Jisu logo. Moi manu laga piche te berai kena testimony kobole shuru hoise. Five times, six times. Manu pra moi ke testimony kobi koina moi ke time nidi. Moi hi likhi kena, "Hey, pastor, nohole speaker sir, madam, moi laga thing bhal hua tu ek bar konba jaga te kobole dibi na." Moi nijor mangi de testimony. Bible te koise to, manu ke testimony kobole five force na koribi. Apuni moi laga naam glory kuribole mon ase kole, apuni laga mon bithor te touch kuribo lage. Amen. Praise the Lord. Testimony moi five, six church te moi koi ase. Najani kena directly Isor laga pulpit first Delhi Naga Students Union khan moi ke opportunity dise. Etu laga piche te Mumbai te jaise. Etu piche te Itanagar jaise. Whole North East India visit kura piche te 2020, 21, 2, 3, 4 still. Itu sal tak ami ke Naga manu pra konba konba jaga te, kusiba jaga te mati bole shuru hoise. Etu karne moi aji yate pura likha hoi kena over age hoi ja khan documents. Baba ama ke depend kuri kena ami purise, baba para dibo lage, ama para dibo lage, depend kura time te homoi apuni ke narokhibo. Jisu ke loi kena over age hua khan to khushi pabi. Jisu ke loi kena apuni service napai na khushi pabi. Moi sob hodai moi laga revival te koi thaki ase. Aji yate dangor manu, dhoni manu khan kiman jon ahi kena ase. Dhon manu para Isor ke jana tu kiman bi bhal ase. Prithibi te bi dhon, sorgo te bi dhon. Prithibi te bi shanti, sorgo te bi shanti. Prithibi te manu apunar laga life, moi laga jiwan te guarantee, warranty dibo pare. Kintu Baba laga samne te warranty napabo, guarantee napabo. Baba laga samne te tribe nai. Baba laga samne te denomination nai. Baba laga samne te khali ekta language ase. Etu ki thakibo? Praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Hallelujah. Jisu ke lua khan. Jehovah che, hallelujah. Aloshe, hallelujah. Hallelujah. Ami khan prithibi te hallelujah, praise the Lord to unnecessary word ase loi to na. Hoile bi sorgot te Baba para likha to, praise the Lord, hallelujah to, moi laga gate pass under te ghusha manu khan ni praise the Lord olabo koi ase. Hoile bi ketia dorja bon kuri lobo? Aya, moi ke praise the Lord kobole dibi na? Moi ke hallelujah nach kuribole dibi na? Apuni laga friends para kobo de. Hey, satini. Ami duijon prithibi te ki logo prayer house te, church te kam kura time te, praise the Lord koa time te, apuni moi ke iman against kurise nohoi. Aji moi apuni ke praise the Lord hikabole karne moka nai. Goodbye. Itu karne koi ase to Matthew koa tu, Jehovah jana manu khan laga word ekta bi khali najai. Jisu Krista laga manu atma thaka laga prayer guli para speed ase. Example ekta dangor dise ami khan ke. Aji, kokai bhai didi bhoni khan, moi Bible pura manu nohoi. Moi ama nai, papa nai. Kotha najane, naboi jabi de. Kokai bhai khan, didi bhoni khan, moi nishina manu bi aji khara kuri kena apuni samne te Jehovah kotha koi ase, apuni napariba. Ami khan para milibo to, pura likha, MA, BA pura, alag alag theology puri kena thaka manu khan, Nagaland for Christ to punchibole para nai to. Moi nishina pura likha nathaka manu khan, jama kuri kena 10,000 punchibo, aibi, aibi, aji. Itu karne witi matise de. Iman dangor jaga. Ami khan itu 10,000 missionary to commitment lua nai kole, mati dia bi ami khan ki ki phaida hobo? Ami khan yate ahi kena din rati Isor kotha koa bi ki phaida hobo? Ekta, ekta nohole ekta to rasta to pabo lage. Ami khan itu karne iman dangor mati te boi kena Isor ke glory kuri ase. Isor ke worship kuri ase. Itu nimite jati nasabo. Apni tu eneka manu ase to. Apni tu eneka tribe laga kahani nokobi. Kahani bi nokobi. Aru yate khara kuri kena, yate baba khan, ama khan, leaders khan bishi ase. Ami khan laga in charge para loi kena, parise kole, Mark 16 verse 7 and 18 bi Naga bhasha para poribi. Nagamese para practice kuribi. Yate thaka manu khan. Eneka hoile he hosa Naga mother tongue, Naga identity tate para suru hobo. Ami khan bishi manu khan Nagamese logote ekdam useless na, powerful nohoi kena ami khan July to sob de English, America nohoi, Nagaland to. America nohoi, Naga identity, Nagaland. Naga de thaki ase to, Nagamese kobi, Isor kotha bi. Prarthana bi Nagamese koribi, gana bi Nagamese kobi. But so many churches, so many God servants, moi nishina, baba ama nathaka, puja nupuja manu khan, aji de speaker ki koisile, English para koise, moi puja nai to. Hindi para koise, moi puja nai to. Moi nishina bishi khali hat jabo to. Itu karne apuni Nagamese jani ase kole, morom koribi, Witima Nagaland for Christ headquarter to Nagamese majority hobo lage. Gana de hobi, prarthana de hobi, ekjon ekjon kotha hobi, sob Nagamese. Yate para identity ulabo ami khan. Yate para ami khan hosa Nagaland for Christ yate suruat koribo. Ami khan bhal para suru korise kole na, dangor dangor leaders khan sob ami khan ke motab koribo de. Ami khan thik thakile na, politician sob khan sob logot ami khan laga kam to thik ase koi kena, ami khan namangile bi, ami khan nokoile bi, automatically tai khan logote Isor para tai khan ke touch koribo. Moi banai dibo, moi ahibo kobo. Etu time te mon mili kena ekta tribe, ekta jati, ama ekta nishina, papa ekta nishina morom kurise kole, Jisu Krista laga morom aru tai laga asis blessing to khaile bi khotom nohobo, loile bi khotom nohobo. Ami khan etu Witima to bhal para Nagaland for Christ headquarter laga meaning to jani kena leaders khan bi spiritual te strong kuri kena girija atma khan, nisa bhani khan anibo, bitor manu khan Isor najana anibo, politician Isor najana manu khan anibo, NGOs te thaka manu khan anibo, tribe association te thaka manu khan anibo. Enika hoile Ekta jabo, moi Nagaland for Christ te bhal hoise. Moi tate para repent hoise. Moi tate notun jonam paise koi kena ami khan laga kotha tu apuni moi kobi nokoile bi Isor para automatically viral hobole dibo. Etu nimite aji Nagaland for Christ te kiman jon baba khan, ama khan ahi kena ase. Ami khan ekjon ekjon insult nokuribo, ekjon ekjon deny nokuribo, ekjon ekjon logot depend nokuribo, ekjon ekjon logot facilities nokuribo. Ekoi, apuni nakhaile nakhabo, moi nokurile nokuribo. Eke logote mon mili kena Jehovah logote thakibo. Etu pra aji Nagaland for Christ Vuthima headquarter, Naga karne, Naga nation karne, etu jaga Vuthima te kala bi ahibo pare, boga bi ahibo pare. Sob ke welcome ase, allowed ase. Kintu Matthew para koa nisina, ami khan laga prithibi laga hukum tu destroy kuribole hi nahibi. Expand kuribole karne ahibi. Aru apuni eternal pabole karne ahibi. Salvation kotha hunibole karne yate ahibi. Nagaland for Christ, mon mili kena ami khan atma mangsu, apuni ki pari ase, ek charana para 1000 taka tak, kotha para, prarthana para, kam para kuriya, kon manu he etu modot kuri ase, ketia bi napaura laga asis pabo. Aji Sam te powerful healing service thakibo. Etu karne bishi manu ahi kena Isor laga asis lobo. Ami khan eke logote nijor jaga para ekbar khara kuribo dei. Kunba manu khan kali rati ekta moi ke asangla, asangla koise, ao, ao ase na? Yes, ao ase. Okay, God bless you. Asangla 3 sal referral de, referral hospital, Faith Hospital, Zion, Dimapur Hospital, charta doctor pra tai logote, "Ai, apuni laga bimar to khun nai, khun komti ase, nabachibo," konoba manu pra to tai ke bisi koise koise. Hoile bi kali rati service de ahi kena automatically healing hoise koi kena khobor ahi ase de. Isor ke thanks dibo de. Etu moi tai ke koise, moi khan pra bhal kura nohoi. Apuni he biswas kuri kena aha karne on the spot yate naponcha agete rasta pra apuni healing paise. Etu nimite aji morning bi kunba manu bimar dukh taklif thakia manu thakile, please, I request, come here. Moi apuni khan opor te Baba Jehovah naam te witness kuri dibo. Apuni ke lay hand dibole karne Jisu Masih nahibo. Apuni ke prayer dibole tai laga angel nahibo. Aji morning badli Isor laga servant ami khan ke pathai ase.